Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan aklaro at Tagalaunyon. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kanila kay Korenan, kastamat ni Tatay Gabino from Rachel ti Pangasinan. Shout out kada Grace Sales, Jasmine Rivera ken Nikki Alejo. Velasquez family from Imelda Velasquez. Parents-in-law ko dita Mabangok, UMC Apari West, Cagayan. Happy graduation kada Eddie Viloria Jr. kan Jerome Viloria from Casi, Pinagpala. Lakay ko ani J.R. Garaza, anak ko ada Anika Zoe, Dane Arkin Garasa, Mamang LV kan Jack Madriaga from Michelle G. di Stockton, California. Reynaldo Jose kan happy birthday kan ni Ayan Jester Jose from Josephine Jose. Happy christening kan first birthday to our grandson Zayden Niveras from Nida Niveras. Dumukloy, Kube, Cadorna, Agriam family, Damamang Remy, Papang Freddy, Medi Mecca, Miko, Junjun, kastamat na John Michael, Ismael, Nash, Melody kan Isagani, ti Albano Isabella from Melody Cadorna. Bersaval Kabansag Pahe kan Osalia family ti Samonte Quezon Isabela. Inang Rosario Bersaval, Clarita, Nelson, Ayan, Shine, Macmac, Clarinel, kastamot ni Sir Boyet kan Ma'am Norma.
Angel Julie da Auntie LV from Jose Beniros Pulaya ti Barcelona, Spain. Apok ada Shairo Garcia, Jelan Alhambra, Zion Alhambra, Tubig from Nestor Alhambra. Arok family ti San Andres, Ilagan, Isabela. Mama, papa kan ading ko kan ti team maintenance ti Tumawini Farm from Zoren Arok ti Ilagan, Isabela. Viloria family ti Santiago City, Isabela from Baby Jane Nabayo ti Madrid, Spain. Shout out pa kada Linda, Lamberto Pasion Jr., Noli Andres Jr., Leslie May, Anaya Faith ti Villa Carmen Ramon Isabela from Dalin Pasion. Amin apadak agwardya especially ni Uncle Makoy from Dambu. Condolence iti Ricky Abadilla and family ti Tukalana, Lalo, Cagayan from Lalo High School Batch 92. Fernandez Rubio family ti Lanting Rojas Isabela from Manuel Rubio ti Fort McMurray, Alberta. Happy birthday Roslyn Andalio Daraway from Edna Andalio. Tibayan family, the Jessica, Gina Lynn, Riza, Rochelle, Princess LJ Ashton ti Santa Barbara, Pangasinan from Priscilla Cabral. Mayumis Desio family ti Baknang Santa Fe, Vizcaya from Melvin Desio Mayumis. Makablaawan pa'y da Marizeni, Rose, Jackie, Mary Jane, Marites Beacon, Marites from Juliet Sugitan ti San Juan, Quezon, Isabela. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Claro. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Nang runa kada kayo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmet kadagiti naayat amang tartarabay, kadagiti ik-ik kanyo iti biyag, apadas, nga impatulod dagiti dumdumngeg. Ilingad na klaangan itinagan a Claro. Tagalaon nyo na kat baruak paylaang manang. Kanayon da karabakan dagiti makaamamu kanyak aba akak kanon, taaging ga ita kat awan pay asawak. Aklunak manang, napili ak ngamin iti babae nga ayatag, iso siguro anadanon kon ti kastoy nga edad. Ninanang kan ti kaanakak ti mariribukan unayan, gapo iti estadok. Jak ilibak, adamot dagiti kanito amalmaldayak, takayat kumatan ti maadaan iti katakunaynay iti biyag. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Daw kamanan anagawid, Claro, ading ko. Anya na unay ayat ubobraam ijay talon mo. Kinasarita kami dagiti makigapas inton bigat manang. Isa medyo narabyanak. Nag-iistorya kami ngamin itapagbiik. Ay, kastaya. Panaggagapas man gaya man. Wan nga rod manang. Naimbag lang na tada dagiti sigod ang may ayabak nga umay tumulong iji talon. Ay, kayat na kaapagobraan tanasingpat kamot ngamin, kan amom ti makilangan kadakwada. Rombang lang nga makipula-pula ka na saya at kadakwada manang. Tapno agsublidan tumanin kan nagpapadadamot anasaya at kanyak, kan nagagatda pa yung agtrabaho. Dayta ti kayat ko asawan. Ay, uwan gayam, adama si dadita nga may impadigo itay ni Dolor. Nagpartida ka nung amin iti native amanok. Iso araman ambot ka na. Apay ngay asyak manang. Apay, di ka pa'y lamakadlaw matading ka. Kanayon nga umay agpadigo ditoy ni Dolor. Kan kanayon abirokan na ka no umay ditoy. Ay di may sa ti kayat sa unday ta. Agayat kan ka, ading ko. Adola amin nga bagbagamot manang. Unmat? Apay, di mo kayat ni Dolor? Napintas mo't. Iso na lang, tagpada kayon abaak. Ay,
awan pa iti panunot ko ti mga sawa, manang. Kaanod to pa ingay, lakay kan, asinod to pa iti mangayat kan ka. At tulad ta, manang. Di ka di madanagan. Jak tupay madanagan ako na. E din to ta syakmat, ti masaknat. Nanang, nakitak mo ta naggapoy tayo diti balay na antidolor. Wala nakaw, imay nagipadigo iti native amanok alinuto na kanaw. Iso, matlagay nga dati nakita ka tinola amanok iti kusina, nanang. Naimbag man. Talaga anasinpot na iti kaaruba tayo niya. Wan, ngamkas laawan pagmamaayan ti kanayon a panangiparaman na tiluto na kani Uncle mo aklaraw. Di mo't nga minikaskaso ni Uncle mo. Kursunadan samot niya min na antidolor na Uncle Claro, nanang. May nabayagan anak ko. Ngam di mo't makarik na ni Uncle mo. Ha? Kasi pa'y ni Dolor amang namnama amadlaw tumot laang ni Uncle mo aklaraw. Di pa lang amin armon ni Uncle, tapno mga asawa mo ten. Lakayan ngam awan pa'y asawa na, aging kaita. Diyak man amumot ko ni Uncle mo. Noon niya ti kayat na iti may sa babae. Nalakayanan gapo iti kapipili na iti babae. Ang mga no saan pa adim tang di kursunada na nanang, iso akasta. Ay kaanod to pa ingay. Lakayan. Agparparipirip lang arudan ni Dolor. Di na pa'y lakayan. Ang mga na talaga saan na type ni antidolor, nanang. Uno di na kaya tiba katabalasang. Na, kaday tamo ti mayan natop iti edad na. Alangan mo't ang mga asawa iti kasla anak ng taon. Kada na tamo yung ay, nakastamot at talaga ti kayat na, nanang. Hoy, Army, ada ka matlagayan dito eh. Itay pa asap-sapulin ka. Ha? Ni, si kamat gayam dayta, JR. Ano tararamidam dito eh? Awan, kayat ko lang tagpaangin sakbay nga agawid dak. Agul-ulbud ka manen. Amuklatan no kasta ti jar mo. Malaglagip mo manen day di tatang mo niya. Jak ilibak, JR. Talaga kailiw ko ni tatang. Nagrigat gayam na mapukaw mo ti amam. Maikawak at talaga. Ag-move on ka nga minen. Nabayagan na pimusay ni tatang mo. Pilpilitak mo ti bagik, JR. Kailiw ko nga min di pa nangas asikaso kanyak idinay di tatang. Kat adamat ni nanang mo sana ya? Duma talaga ni tatang, JR. Tinasayat. Umay kay jabala inton bigat. Awan mo ti sarok tayo ti pagadalan ta Sabado. Ipasyar ka man iti taltalon. Mapantag picnic. Tapno mapukaw day tamarikriknam. Ha? Wen, umay kanto ah. Oray kitam. Ag-enjoy ka kunak lang arudan. Uncle, mapan ka ka-digitalan inton bigat? Uwan ka anakan, apay aya. Umay kaminto man nagpasyarejek ni Army, Uncle? Sino nga Army? Sigayim ko, Uncle. Kahit kung ay pasyar tap no maliliwa. Kaasimot namin. Malmalday tapin musa yun ni tatang na. Kastaya. Sige kaanakan. Agpaluto akto kan ni nanang mo, tapno ijay tayon to na mangal daw. Agpaiso, Uncle? Wen, tapno ag-enjoy mo day tagayem mo nga ibagbagam. Kasi may, sigurado anay kawa iti kaawanan ni tatang na. Launay, Uncle,
Isungard ako nak na ipasyar ko. Tapno makailiw-liwag. Iti kasta, lumag-anon ti dagansan nga imutan na. Na kunakon iti damo apasat ti surat ko manang Emi, baro akpay, ngam makunan amay sa akon abaak. Adamot ka aruba mi apadak abaak amang iparparipirip nga adda pa nagayat na kanyak, ngam awan mo't sumgar adut-dut ko. Jakmat maipalawag no anya ti sapsapulek iti may sa babae manang Emi. Jakpay ket ti pampanunutunan no makaasawa akpay wenno saanen. Aging ga, idi may impasyar ni JR akaanak ti gayam kan kaklase na. Nasingad daunay ka ni JR, iso akaslamutan kamang ti pamilyami. Maragragsakan kami, tunggal adda iji balay ni Army. Tamaliplipatan na ti kinaliday na, iti kaawanan ti amana. Kumusta ngay mat ni Army agayim mo, anak ko? Saan na kas idinanang? Manmanulangan na makikita ka malmalday. Nang runaan adda diti balay. Nakaragragsak. Kanayin anak kaisem kan kumanatawa. Ay di kadda saya at anak ko. Talaga patpat gan naunay ti amana iso akas jay. Naimbag na to, takayat na ti umumay dito tunggal awan klase yaw. Kasano, madanagan ak ngaminan kin kuha na nanang. Sapay nagado ti kaso ti depresyon nita. Dagiti dadduma. Dangranda pa yun ti bagida. Jakmat keta mapasamak ti kasta ka ni Army nanang. Kaasimot ni nanang dang agtrabaho para kadakwadang nagkakabsat. Sana bale, tamanulatawanan, agturpos kayon ton, makatrabahon tumot ton. Wanyarad nanang. Ngam kabayatan nga agad adal kami. Talaga abantayak nanang. Kasla kabsat mo ton, ti pangyar arigam kan kwa na anak ko. Wun nanang, kaslag kabsat kamin. Iso ajak to pulos baybayan ni Army. Naimbag nga daw yo, auntie. Ay kastamot kan kabalasang ko. Naimbag man ta nakapasyar ka manon. Adda ka di saritaan yo kan ni JR. Rimwarmot nga min itay. Adda na pananda iti kasinsin na. Awan auntie. Dinarod amo nga umayak ita diti balayo. Ay, wen gayam. Adda ka din ni Uncle Claro, auntie. Adda ijay talon balasang ko. Kinasarita na dagiti agtrabaho man ni Jay Talon inton bigat. Kasta ka di, auntie? Mapanak lang arodan iti ayan na. Mapan ka ijay. Ay, sigurado ka, balasang ka. Awan ni JR akaduam. Kabalak, auntie. Siyaklatan ti mapan iti ayan ni Uncle Claro. Ay, sige nga rod balasang ka. Ay, uwan gayam. Si kaman lang arudan ti mga wait iti pangaldawan na balasang ka. Sige auntie, imatatlatan. Mga numaabutan kan iti pangaldaw ijay. Tinasaya at nayunaklatan. Tapno aglang-lang kayon ton amangan kan ni Uncle mo aklaro. Sige nga rod auntie, ijayak tumatan amangaldaw. Agyaman ako nay auntie.
Nay, apay nga da ka dito'y talon, Army. Umay kaharod pa siya rin, Uncle. Ah, Kan impawit mo ta ni Auntie J pangaldawan nyo ka, no? ay na, nakababain paikit din kan ka. Okay laang, Uncle. Total, dituyak mo tan ang makipangaldaw. Taninayunan ni Auntie day tabalon nyo. Kasta aya. Ay kat nasaya at ngarot Tapno dati ka lang ko amangan. Ayan na ngay dagiti kadwayo dito'y talon, Uncle. Inton bigat amang rugi ti trabaho da. Isang agsublidan tulatan inton bigat. Anyaro ter aramidam dito'y, Uncle. Awan, agawid ako mga rod kat. Inton madamdamala agay. Dito'y tapay, Uncle. Agis istoryata pa'y dito'y. Tapno adda ka doon agpalabas iti oras. Sige no isuti ko nam, Army. Kayat ko pa'y ngamin dito'y, Uncle. Iso akaduandak pa'y kuma. Kayat ko ti lumangab iti presko nga angin. Kan syempre, makiistoryamot tan kan ka. Army, ang mga agungot ni nanang mo, takanayon kamutin nga da dito'y talon tunggal awan ti klasem. Saan? Amumat ni Nana nga iti ayan da JR ti ayan ko. Gamawan mo't ni JR ka anak ka kita. Takanayon na mo't akaduan ti kasinsin na ijabalay da. Okay lang. Basta da ka dito eh. May mayat mo't lang da ni JR akad kaduam tunggal umay ka dito'y, Army. Apay kasta ti panang matmatmat mo kanyak. Adda ka di rugit iti rupak? Awan, maayayo akla ang amangkit kita iti rupam. Amom, tunggal adaak dito eh. Nakaragrag sakak. Nang runa no makasarsarita ka. Kaslama pukaw amin aparikot ko iti biyag. Uwan ata amangan no pagarupam akasangsangom da di tatang mo tunggal makitkita na. Saan? Saan ani tatang ko ti makitkitak? No dikat makitkitak ti may sa alalaki, amabalin ko apag sa dagan aging gatong palbiag ko. Nay, anya ti kayat mo asawan? Amo ka narigat mo apat yan ti bagak. Ken, amo ka saan ko maasyak ti pagtaudan daytoy. Tamay sa akat nga rod a babae. Ngamnas ken a maibagak ti marikriknak para ken ka. Napatagkan kanyak. Iti panaglabas ti aldaw. Nakarkaro a nariknak tinalaos a panagayat ko ken ka. Anya? Army, amo ka makmakla at kalaeng. Ubing ka pa'y. Aring na nga amana kon. Imposible da itang ibagbagam. Awan ti imposible no maipapan ken ayat. Saan ka matapilpilitan nga ayatan nakmet? Ngambayam ko mga ayatan ken ipatag ka nga awan ururayak akasukat na. Naklaatak iti dayjay nga impod no kanyak ni Army manang Emmy. Jak impagarop nga addamat gayam marikrik na para kanyak. Jak ilibak ang nagbalinak anasingad kankwana tamaasyanak nga rod
Gapu iti imbaga ti kaanakak akasasaad na, idipimusay ti amana. Ngamjak impagarop, nga agayat matgayaman kanyak. Amok a father figure ti makitkita na kanyak, a nagkamalyan na apanagayat. Iso ajak tinubngar ti marikrik nana, tajak kayat a masakitan. Awan nga rod tinabaliwan itilin nangan mi. Nakarkaro pa'y a nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Jak ilibak nga iti panaglabas ti aldaw, adamot ken rumusrusing a panagayat ko kankwana. Ngamjak intulok, taamok nga ubing pay ni Army, kat agbaliw tupay ti marikrik nana. Agingga ang nakadlawan damanang ko ken ti kaanakak, iti naidumduma a kinasinged mi adwa ken ni Army. Narabian ka manan, Claro. Sa dino tinaggapwam. Nagpakadwa kanyak ni Army manang, at ginatang na. Kay tultulod ko launay kan kuana. Bakad kadlaw ako na ading ko. Nasingad kayo una yon ka ni Army. Manang, Pudno ka diti madmadlaw mi ka ni JR. Nga adda relasyon nyo adwa. aklo nag-anasingad kami manang. Ang awan ti relasyon mi. Pudno ka di day nga ibagbagam, Claro. Uwan manang. Awan ka di, tinaisang sangayan amarikrik ng parakan kuana. Saan gaminan agagangay ti kinasingad yo? Kasla at da relasyon nyo adwa. Kinapudno na manang. Nabayagan ni inaklon na kanyak ti marikrik nana. Ngamjak pulos tinutupan. Isu na lang, tadyak mo't mabalin aliklikan. Tama nga na niya ti mapasamak kan kuana. Ha? Kataklunak manang. Agayatak matan ka ni Army. Ngam amok asaan a mabalin. Ubing pa'y ni Army. Kat adupay ti mabalin a mapasamak kan kuana. Amok nga dagor oray a narimat a masakbayan para kan kuana. Titartari gagayak laangan manang. Kat makaturpos iti panagadal na. Tapno maragpat na dagiti arapaap na. Kayat mo asawan. Ar-aramidam amin dagitoy. Tapno makaturpos ni Arme. Mamati ka man no saan. Ngamday tatipod no manang. Diyak kayat ang masakitan. Kat di nan ituloy tagadal no liklikak. Ngam ikarik nga pa man ang makaturpos. Sa anak to nagpakita pa ikan kuana. Kabaalham nga isakripisyo ti marikrik nam para kan kuana. Apakit din asaan manang. Ikagumakalipatan ti marikrik na. Para iti masakbayan na. Anyat importante ako ng mga ibagam kanya, Army. Dandanin ti graduation mi. Kayat ko adumaray kanto. Sikati may saan nagbaling nga inspirasyon ko tapno makaturpusak. Army. Agyaman akan ka ta dinak binaybayan. Kanayon nga adda ka nakasuporta kanyak. Kayat ko agbaligi ka. Kayat ko, amatunoy mo dagiti arapaap mo iti biyag. May saka kadagiti arapaap ko. Siguro, mabalin naktumatan nga ayatan. Basta laglagi po makanayon, anagpalin ka na pasit ti biyag ko. Ti baligim kat baligik moten. Ti kayat ko, pasaya atom ti biyag mo. Wen, ikarik, karaman ka kadagiti arapaap ko iti biyag.
patpatgan ka unay-unay. Uncle, graduation mininton bigat. Namnamaan ni Army adumaray ka. Oh, nadano ng tial daw nga inururay ko, kaanakan. Agtorpos kayon ka ni Army. Anya ti kayat yu asawan, Uncle. Amo ka narigat ang maawatan nyo ti amin. Ngam, ingagarak ti nakisiningid kan kuana, tapno makatorpos. Tano tinalikodak idi. Idi impod no na ti marikrik na na para kanyak. Ang mga noon niyan tinapasamak kang kuana. Ang mga no saanan ang nagtuloy ang nagadal kat saan ang makatorpos. Kunak man no ay ayatumat ni Army, Uncle. Wen, jak ilibak day ta JR kaanakan. Ngam amok asaan ang mabalin. Ngamin, kasla kamin agama. Amo ka na ibaw ingla ang kanyak terik na iti amana, manipod iti pimusay. Katjak kaya't ang madadaal ti masakbayan na gapula ang kanyak. Uncle, si kantulat tanti makaamamang ipalawag kan kuha na iti amin kaanakan. Ibaga madina baybay anti bagina. Nupay di naktun makita. Kanibagang magtali na edak ang nakabantay akanayon kan kuha na. Papanan nyo nga Roden, pasensya kan JR. Ngamjak mabalin nga ibagakan ka. Taamangan no di mo to kabaalan nga ilimad ka ni Army. No sa di numantayan ko. Isa kayat kung ay karim ita. Di mo baybayan ni Army. Ikarik Uncle. Di kagdanag. Jak to pulos baybayan ti gayam ko. Talaga ka di, adi ka mapaniti graduation dagiti ubing ading ko. Saanan manang? Jakon kaya't agpakita pa'y ka ni Army. Patuluyam at alagan ti pumanaw dito'y lugar tayo. Wan manang. Kat si kapay lang ti makaamu kadagiti mapanawak. Di kagdanag. Agsubli ak tumutlaeng. Inton nam na maag analipatan na kun ni Army. Sigurado ka kadi iti dayta desisyon mo ading ko. Amok anapatagmatan ka ni Army. Oh, nagsakitarik na agmanang. Gapot ay patpatag kumot una yun ni Army. Ngamkas iti kinunakon. Kabaalak tag sakripisyo para iti masakbayan na. Mamati akadumtang tumatlang taal daw amalipatan na. Tanyaman na marikrik na ita para kanyak. Tarabayan na ka ti Diyos. Klaro ading ko. Amok anarigat da ito'y para kan ka. Para kada kayo kan ni Army. Agyaman akmanang. Di yu baybayan ti bagayon? Wan ading ko. Ti Diyos ti kumuyog kan ka. Sa di inuman ti pakadanunam.
Diakon nagparangpay iti graduation da Army kan JR a kaanakak man ng Emmy. Nasakit man a panawak ni Army, inturturad ko para itinasayaat a masakbayan na. Pasaray awagak idi ni JR kan ti kabsat ko, iso a maamamwak ti amin a mapaspasamak kan ni Army. Nupay kastaunay aladingit na, iti Diakon pa nagpakita pa'y kankwana, ininot matlaang a naka-move on iti panaglabas ti tawan. Ita, adda ni Army iti balasyo tao manang, kat saan mat anaputod ti komunikasyon da ka ni JR. Kat sigon ka ni JR, engage kanon ni Army, kat dandanidan agkalaysa iti kaayan-ayat na, anaam-amuna iti pagilian nga ayan na. Nupay nasakit iti biyang ko, maragsakan naklatamanang, tatitinartari gagayak a masakbayan na, kat natungpalan. Addan iti nasayaat nga ima, ti babae a nagbalinan a paset ti biyag ko. Kan amok, nga ayatek to, aginggat tungpal biyag ko. Agyaman akmanang, to'y pagayam mo, Klaro. Klaro, pagayam ko, kasla marikriknak ti saem, a marikriknam iti kaunggam. Amok nga inayat mo iti kastaunay ni Army. Ngamin, kinabailam nga insakripisyo ti pagragsakam para iti masakbayan ti babae a nagbalinan a paset ti biyag mo. Nagbaligi ka iti tinarigagayam, no pay saan anaamuan ni Army ti kinapudno, nga inayat, kan impatag mo met, akas iti panagayat na kan ka. Kararag ko akanayon nakakuma at tarabayan tinamarswa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.